Kapanyawsan po para ka rin kakasal. Christian Ted Calma Esguera, 36 years old, taga 1826 Miracle Street, Villa Dolores, Subdivision, Angeles City. Kakasal kang Jill Manaloto Quezon, 29 years old, taga 7 Avenue, Unisite Subdivision, Del Pilar, San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King St. Joseph the Worker, Chapel 2, King September 9, 2023. Nanuman po sumbaga la abalo yung kareting kakasal, pabalo yun namo po kang among Paul or kung ipusina ng parokya takal pong salamat. Maya payabak pong pasibayo kaya katamongan. Yabe tala po king panalangin tamo deng makatuking kapagnasan. Kapasalamatan po para karing Lekcom, Ruperto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Marie Chris Mandap, Rica Trajano and family, Aba Francisco Trajano and family, Ray and Selingat and family, Diosdado and Josepina Guevara and family, Argao family, Edel Panlaki, magmasusi ka rin karelang kebayitan, Darren Tayag, Lourdes Cruz, Marian Cunanan, special intentions para kay Ernesto and Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family, Alejandra Carrion, Fernando Mendoza, Lester Ocampo. Quick recovery and complete healing para kay Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco Guevara, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Virginia Santiago, Remedios Alan Simbul, Francisco Velasco, Felix Maniago, Adelina Paras, para karing kaladwa de Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Alusito Tupe, Sotera Aguilar, Ireneo and Epipania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Susana Patio, Alejandro Ramos, Juanito Luciano, Aaron Paul Tayag, Francis Leo Punsalan, at Dingmaldang Kaladwa King Purgatorio.
talakad tamo po. Kaniting misa, yabeta mo naman, karing kay katamong panalangin, makatuking kayadwanan. Para king kayadwanan daling sablang sasaw at magmasabal, king kay katamong parokya. Ipanalangin tamo naman, ing kapasalamatan di among fiel, pareha, among Christopher Boyet de Leon, ampo ni Flor de Lisa, Pinlak, amag masusik, ing aldo ng kebaitan. Panalangin tamo naman, ing alangangang kapainawan, para king kaladwan ng Benigno Ninoy Aquino.
Miti puntamo, king lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ing grasya't kapayapaan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At kaya ka, Timorin. Kaniting kayabakan, miti puntamo, ban pagmasusyan tayo, ing 20 Domingo, ning karaniwan na panahon. King katahimikan, kanakantalang yan yung pondisyan, ding kaya katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit etamo kilala, ing kayapan ding kaparatang tao, lalong-lalo na ing kayapan ding kaya katamong kalaban. Mawad tangin ing pakalulu at kapatawaran ng kinggin. Magkumpisal ko, King Diyos, sa may payang tuto, at kay kayo kabatad, uling bigas sa bina, King isip, amano at dapat at miyaniwang kakulangan. Uli nitay pangapukukan sa tamaryang kapalan mamberhen, karing sablang anghel ang Puan Santo, at kaya kayo kapatid, ipalain niyo po King Diyos sa ginuta mo. King Diyos, amayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Biye alang angga. Amen.
Manalangin tayo. O Diyos, ding sabla, king malangbat ng panahon pinili me ing balen Israel, ban ipakilala ne ing lagyumo karing sablang bansa. Ing anak mong Yesu Kristo, peninona, king ing kapatawaran at biye, ilaring kayablasan ding sablang sasalpantaya keko. Gawan meng metong alugal ning tune, pamitabnu, ing kekang iglesia. Para karing sablang magdulap keko, banding hanggang sagabal at sabat, milakola, at ing pibanjanda ring sabla, ing pibanjan ding sablang bansa at kultura, ibulalagdala ring libong lupa ning lugod mo, abe pakit mo, king kapamilatan ng Kristong inumi. Amen. Luklok tapo. Pamamasang ibad king libro ning propeta Isayas. Ngana ding Ginoo karing tao pinili na, nalungwat iligtas na kayo. Inyadapta nyo iting mayab at matulit. At sasabyanan ning Ginoo karetang taong dayuan ameging dake ning balen a pinili na amalugod at susuyo kaya ampong mengiling king aldo ning sabat. Ampon tapat tutupad king kayang kasunduan. Idalara kayo king Zion, king banal kong bundok. Dinanda kayong tula king kanakong bale, pipa nalanginan. At tanggapan kula ring aing sakripisyong darawon nyo king kanakong altar. Mayayawos siyang bale, pipanalanginan ing templo ko para karing sablang tao. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. o Diyos, bustan mong puryanda ka, king sablang bansa. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kaya sana king lupa mong malam, ban ing meto sikluban, abalo na ing kekang kaburian, at ing pigkalubnang kaligtasan. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at kekalang patnubayan. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. Manano na sanang ding tao, o Diyos, ika ing karelang puryan. Ika sana ing puryan ning meto sikluban. Panwana nakatangan ning Diyos, sana ikalang det pitakutan. No ka rin man. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. Fama sang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Ikayong pagano, o iniing sasabihan ko kaya kayo, midala ko karing pagano, anting karelang pastol, at ipagmaragul ko, ing kasuywan ko kaya kayo. Mekad king kapamilitaniti, ding ka na akong sariling lahi, pangalalwan da kayo, tungkol king lingap kuke kayo, at ing paralan ayan, malyarig lang iligtas ding aliwa karela. Nung kaniti ding kalahi ko misakwilla, ing yato naman milapit ya king Diyos. Pota kayang matanggap lang pasibayo kaya, nano'y maging bunga niti. Alang aliwa, nuning pangasulurang biye, ring taong metena. Uling ebyas ang maniliway isipin Diyos, tungkol ka rin kayang pipilinan,
at panwanan. Tungkol naman kaya kayong pagano, kanitang minuna, kayo maminto king Diyos. Dapat ngeni, tinggap yu, ing lunos na ning Diyos, uling era kayo, era maminto king karing udyo. Makanyan mo naman, uli na ning lunos kaya kayong tinggap, ding udyo ngeni, ela maminto king Diyos. Ban ila naman, malyari ng kamtan, ing lunos na. Uling peparula ng mga habihag, ning Diyos din sa blang tao, king karelang kapanyalang sangan, ban malyari ng ipakit, karela, ing keyang lunos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po yung mayap a balita. Jesus penaral ni ing mayap a balita tungkol king kayarian ning banwa at pepakayap nala naman ding tao king miyaya liwarang sakit at kapanandaman. Kaluguran kong kapatad, ang ginuman at iliya, kaya kayo. At kaya ka timurin, Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya kawo Ginoo. Likuan ng Jesus ing Genesaret at mintaya king satakupan daring syudad ning Tiro at Sidon. Ing meto nga kananeyang manuknangan king lugar ita, linapit siya kaya at nga ng dinalong. Makamal agino, anak ng David, malunos ka po, kanako. Alipanane ning demonyo ing anakong babae, at masakit yang tutu daralanan. Dapot ene bitasang pekibatan Jesus. Dinapit la rin kaya ng alagad at pekesabi ra kaya. Palakwan yun nakatamu patugutan tutukyan at tutuyang masigla. Kanita nga ng mekibat Jesus. Mituburan ko bukod mong karing tupa ng melili ning balen Israel. Panamdam na kaniti ning kadenea, linapit yat siniklawud king harapan ng Jesus. So upan yun na po sa Ginoo, nga nang may kisabing mayap. Dapot may kibat siya Jesus. Mayap ingkwanan ing pamanganding anak at yugse karing aso. Dapot may kibat siya, nga na, tutupoy ta Ginoo. Dapot ang giyang ding aso, makapanganoman, king mumug mga wugse king lamesa da ring karelang amo. Kanita nga ng mekibat Jesus, babaye, katibe mo kasalpantayanan. Matupad,
ingke kang adwan. Kanita murin kinayap ya inganak ning Kananeya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. May nakit na ko pong minalaban la, dapot may nakit la pamuring kayapan king metong at metong. May nakit na kayong mitutunggali, dapot akwade pang pinuri ing metong at metong. Ewari, karaniwan, deng milalaban, mi panyirala, deng mitutunggali, babagsak de, ing metong at metong. Dapot, kening kwentong dimdam tamo, king ebanghelyo, aliwa ing milyari. Dening adwang milalaban, mi pamurila, menakit lang kayapan. Balikan tayo po, ing istorya, ing ebanghelyong dimdam tamo, kwento de ding adwang taong milalaban. Milalaban la, uling ela milahi. Milalaban la, uling ding karelang pipumpunan, atin lang matuwang issue, atin lang paginakit, at sukalalub, king metong at metong. Uling inyang luban de, ing labuad ning pangako, ding Israelita, ding Kanineya, metong lakaring lahing tinabida. Inya masamalalub, ding Kanineya, karing Hudyo. At ding Hudyo naman, dalawendala, deting lahi, anting marinat. Uling para karela, ilamo ding lahing pinili na ning Diyos. Inya, kening ebanghelyong dimdam tamo, mitabnula ding milalaban. Ing metong Hudyo, Jesus, at ing metong pagano, ing babaeng Kananeya. Mipadpadya kanu Jesus, king kayang pamanaral at pamagbisyon, king teritoryo da, ding kalaban. Mira siya, karin king Tiro, Ampon, Sidon. Karine akatabnu, ing babaeng Kananeya. Mikitla, ding milalaban. Mikitla, eban milaban. Mikitla, bahan kanita, kilalanan da, ing kaya pa na ning metong at metong. Agpangking kwento ng San Mateo, masakit ya ing anak ng babae ning Kananeya. Alip na nane ning marok ay espiritu. At tutuyang masakit dadalanan ing anak. Uli sigurong ala na ing akarapat, linapit ya ing pagano, ing kalaban. Linapit ya kang Jesus. King pamaglapit na kang Jesus, kilala na ning babae, ing kaya pa na. Kasi lumapit, nung balong mayap apilubluban, Jesus. Kilala na, ing kayang kabanalan, at ing dibinong upayang manigobra kaya. Inya nga nang migsalita, makamal agino, anak ng David, malunos na kopo kanako. Ing anakong babae, alip nane ning demonyo, at masakit yang tutu daralanan. Kutang, nanoy ni, sinsirya talaga keng sasabyana, ing babae, tututuya, po tagalang mamolaya mo, po tagalang bibilugan niya mo buntok, Yesos, uling, atin niyang masipit, apamangailangan, atin niyang buri, kang Jesus, manyawad yang pabor. Karaniwan, ing pepakit ng panugali, makapagduda, ing tono ning kayang pamagsalita. Ing metong apagano, sasalpantaya king Diyos, lalapit siya kang Jesus, metong Hudyo, amaniwala king Diyos. Kay ba't pinuri nepa, inaus nepang makamal agino.
Inaus na pang anak ng David. At inyang sinabi ng ala kong pakialam keka, kumituburan para keka, mituburan kumu para karing tupang melili ning balen Israel. Sinik Claudia pa, ing babae, arapan ng Jesus. Agad kinagat Jesus. Kinilatis na pamu ing motibo ning babae. Linawe na pamu at sinuri ing kayang sinseridad. Inya nga ng mekibat. Map ing kuwanan ing pamangandaring anak at ibiye karing aso. Kasakit ayamano. Pangataram dareting salita. Makasugat lang kapanandaman. May nga rin mong pilmuran ing babae. Linait nepa. Uling inaus na rugong aso. Dapat, nano, ing reaksyon na ning babae. Kulya mo. Yaman mimwa. At sinuko. Bistaman mi pakarineya, uling inaus na ing aso, nga nang may kibat. Ang giyang deng aso po, makapangano man king mga ugse, mumug king lamesa ding karelang amo. Keniya may impress Jesus. Keniya may tagkil kapanandaman Jesus. Kenine kelunusan ing babae. Uling ikit na ing determinasyon ning babae. Buuyalub ing babae. May siralub. Gewanay ni alang-alang king kayang anak amasakit. Inya nga ng Jesus kaya, babae, katibe mo kasalpantayanan. At metupad ing adwana ning babae, kanita muring oras sa ita, kinayap niya, mipaldan niya, ing anak ning kananeya. Kaluguran kong kapatad, ikit ning Ginoo king metong apagano ing maragul at matibe kasalpantayanan. Asak siya na at penandaman ning Ginoo ing lugod ning babayi para king kayang anak. Ing lugod ning metong adayuhan. Ikit na ning Ginoo ing kaya pana ning kayang kalaban. O yan po ing maya pabalita kay katamo. Ing tunay lulugod, manakit yang kayapan, pelalong king kayang kalaban. Ing tunay lulugod, manakit yang kayapan, pelalong king kayang kalaban. Kaluguran kong kapatad, sana itamo man, emo ing kapintasan ding kay katamong kalaban, ing akit tamo. Sana, kabang titibe at lalalam ing kakatamong kasalpantayanan, akit tamo naman ing makasalikot ng kayapan ning kakatang kalaban. Sana pansinan tamo naman ing masanting, ing kawili-wili, pelalong karing taong etamo katulan, pelalong karing kakatamong kalaban. Uling kalaban yaman, anak niya pamurin ning Diyos. At anting anak na ning Diyos, likas siyang mayap, likas siyang kawili-wili. At potang may nakit tamong kayapan, karing kaya katamong kalaban, sabiana naman ning Ginoo kaya katamo, kapatad, karagulbo naman, kasalpantayanan. Talakad tamo po. Ipasyag tamo yung kaya katang kasalpantayanan.
Sasalpantaya ko king Diyos, sigpang mayupayang totoo, linalang king banwatiato, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Peglik yung upaya ng banal na espiritu, may baitiya kan sa Tamaryang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may bako king krus, mete at may kutkot. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubli ang mebi, pepay tasya banwa, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayang totoo. Ibat ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kum ka ring mabi, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king banal na espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapataw dareng kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king biye alananga. Amen. Kapatad, manalangin tamo king Diyos, akya katamong ikpa, amibuklat king kayang puso at pipalebale, karing sablang magdulap kayo. King balang kayadwanan ngatang manalangin. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ulitan tayo po. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ban ing Santa Iglesia, maging malingap yaking biye at pamangailangan ning yato, ngining kasalukuyan at atuklasan na laking kayang inspirasyon, dingdalan paing turo king kapanaligan Kristiyano, manalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ban mi kalugal king makalaganap ag iglesia para king kultural ng pibandian ning balang bansa at para king pamipasyag ning meton mo't parehong kasalpantayanan king miyayaliwang lengguwahe at forma ning pamipahayag, manalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Banding Hudyo, ing minunang balayan ay naos ning Diyos, akit ng matupad ing karelang kapanayan, at misa na yaldo, atuklasan di Kristo, anting karelang talapagligtas, manalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ban abuklat tala ring kaya katang pusot, pibale-bale, karing masakit tanggapan, digdayuan, takas, ding alang kapanintunan at kalulo, biktima ning kalibakan at pamipasakit, ban gawan tamo ing kaya katang agyo, ban iyabe tala king makatawo at makakristyanong kapamisanan, manalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ban itangan at tsuketi, mika masabal tamon naman karing alaketi, uling miwalela king Santa Iglesia, banding kaya katang biye, ipahayag day Kristo karela, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. King katahimikan may papanalangin tamo para karing kakatamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaidwanan ding sablang sasaw pat magmasabal king kakatamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan ding kakatamong lectors, ampon commentators, king parokya. Antimurin, tanggapan na naman sana ning Ginu ing kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Marie Cris Mandap, Rica Trajano, Ava Francisco Trajano, Ray at Sel Lingat, Diosdado at Josefina Gibara, ing pamilyang Argao, Edel Panlaki, kambeda ring miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaidwanan ding kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Darren Tayag, Lourdes Cruz, Marian Kunanan, Flor de Lisa Pindak, Yamong Fiel Pareha, Amponi Among Boyet de Leon. Panalangin tamo naman ing makapasubalid ang kaidwanan di Ernesto at Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza, Alejandra Carreon, Fernando Mendoza, Lester Ocampo, at ding karelang pamilya. Pagkaluban mo sanang lubos akapaldanan ng Ginu, tinganggang kapatid tamong masakit, lalong-lalo na di Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Virginia Santiago, Alan Simbul, Francisco Velasco, Felix Maniago, Adelina Paras, at Aurora Bautista. Yulino sana king kayarian ng maligaya, tinganggang kapatid tamong mayamong nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzales, Vicente at
Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Alusito Tupe, Sotera Aguilar, Ireneo at Epipanya Santiago, Aaron Paul Tayag, Jesus at Adoracion Canlas, Susana Pachu, Francis Leo Punzalan, Alejandro Ramos, Juanito Luciano, Benigno Ninoy Aquino, at Tingmaldang Kaladwo, ipanalangin talangan, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingkaya kang balayan. O Diyos sa igpami, emusana paintulutan kapilanman, ing maging metong keng makabukod at magkagyunamu king sarili ming grupo. Nune bagkus, gawan mo keng metong at tunay komunidad ang makabuklat karing sablang tao at king sablang pamangailangan da alang-alang kang Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong dawon, matampang matanggap arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoo itindahon karinggamat mo, king kapuri kaligay ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Owig pa, tanggapan mo iting kekeng sakripisyo, anting meto nga banala, pamilibayan regalo. Kapamilataning pamidawon mi, king pigkalog mo ke kami, tanggapan mi naman sana ing regalo ning kekang sarili. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya ke kayo, At kaya ka, timurin, yat nayo ring pusuyo. makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o ikpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya. Inyang mi kasalala rin kaya kang anak at mi parayo king siping mo,
Binalik mong pasibayo keka kapamilatan ning daya na ning anak mong mapamintu at ning upaya ning banal mong espiritu. Tinipon mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metong laigpa ang timonong makanano kayong metong ika ing bugtong mong anak ating banal espiritu. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel ka rin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamya kapuryan keka at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayon king asdag ng espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan king waneng kalis, pasibayang pasalamat keko, at binyaneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, ami bubu para kekay at para karing sablang tao, banketa mi patawaran na rin kasalanan. Dagtan niyo iti, bilang kapigagan na kanam. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Amen.
Inyangin ni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon niya keka, iting tinape ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal o espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapya king lugod. Kambe ng Francisco o kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak kong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na dening gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang may ngayamong nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang anggel. Ban kayabe ng Maria, ing birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kapurian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kaguming banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang anggel. Abeya tamong pasawop kingig pa, ban kanita, be lalong ka rin kay katang kalaban, manakit tamo namang kayapan. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalog ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong nikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan,
king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, ing kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alam-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kaya kayo. At kaya ka, timurin. Ipakit tangin ning may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan kaya kayong ano, peace be with you. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y nilalako king kasalanan ng yato. Mapadan na rin mayaos magisulo king apuna ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo at kumayap na ako.
Tentabo kong second collection ngeni para king renewal program ding hanggang kaparyan king Mabiluga, Pilipinas. Sa tala po deti king Galilee Center ning Commission on Clergy ning CBCP. Salamat po. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, kapamilatan iting sakramento, pakisan metong mukami kang Kristo. Kapamilatan ning laluming pamakiwangis kayo, ketiking yatu, apakyabutan mi naman sanang makirake, king ligaya na karinbanwa, nung nuya mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Tuklo ko pong pasibayo para karing kaya katamong kapabaluan. Si bayo po, dakal pong salamat. Kareng binaldugyo, king kaya katamong second collection. Muntala po deti, para king renewal program, ding paring dadalan mialiwang kapagsubukan king ye. Ulim pong bula ng San Juan Maria Vianney, impatulo na dating pari niya. Then pong patungkulan din kaya katamong second collection, para karing pari mag-undergo renewal program, karing king Tagaytay. Dakal pong dakala salamat. Kadwa po, dakal muna pong salamat, karing hanggang sinaw, king kakatamong relief operations. So nga pong ginu, yan ang balang mabless, king kaya kayong kayapan at ganaka. At salamat mo naman po, karing sasaw at susuporta, king kakatamong Paris Youth Day, mapupus po kotang bengi, kapamilataning metong Thanksgiving Mass. So, karing hanggang minambag, ampong minta, at karing hanggang menalangin bang kanita maging tagumpeya iting katatagan dakal pong dakala salamat. At nayan pong daratang August 30 hanggang September 7 gampanan tamo po ing siya mayaldo pamagsadya o nobenaryo bilang parangal king patulunanan ng kakatamong lalawigan Kapampangan ing Virgen de los Remedios ating Santo Cristo del Perdon. So ulim pong ditaklamo din ngumuntaketi. So, mag-experiment tamo po, idala tayo kareng chapel, sampung may piling purok ketiking San Jose, ing larawan ng Virgen de los Remedios, ampon Santo Cristo del Perdon. So, agatanda ko pong manatad king sa San Felipe, ng daratang Martis, August 29, alas 5 na po ning gatpanapon. At pabalwanda na kayo mo po karetang aliwang schedule. Sana po makapag-participate tamo, lalong-lalo na ding chapel, sampung purok, dalawan ding larawan, anong nuka rin maganap ng nobenaryo, ampon misa. Dakal pong dakala salamat. At sana po sumahog tamo naman king fundraising na ning krusada. Kapamilatan da detang sobring mi pamyeke kayo. Salamat po. Talakat ko po para king tauling bendisyon. Inginuman at iliya kaya kayo. At kaya Timorin. At mantabi kaya kayo at karing kaya kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingig pa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masusyantane, ing banal na misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kaya kayo. Maya payabak po.